Yo nunca creí en el destino, en esas mierdas románticas que te venden en las películas de Almodóvar, hasta que esa noche en la Rambla de Barcelona me convertí en el ladrón más torpe del mundo. Intenté robarle la cartera a un ciego, un tipo mayor con bastón y gafas oscuras que olía a colonia barata y a soledad acumulada, pero en lugar de huir con el botín, terminé derramando mi propia alma a sus pies. Y lo peor, él no me maldijo ni me golpeó, me miró, o al menos lo intentó, y dijo: toma lo que necesites, pero no robes tu propia dignidad. Aquellas palabras me perforaron como un cuchillo caliente, y en ese instante, supe que mi vida de mentiras y hambre había tocado fondo, revelando un secreto que ni yo mismo quería enfrentar, mi deseo por los hombres, enterrado bajo capas de vergüenza y supervivencia en esta ciudad que devora a los débiles. Me llamo Manuel, tengo 28 años y vivo en un piso compartido en el Raval, ese barrio laberíntico donde los inmigrantes como yo, vengo de un pueblo andaluz olvidado, donde el sol quema pero no ilumina, se apiñan como ratas en jaulas de alquiler. No soy un delincuente nato. Empecé robando manzanas en el mercado para no morirme de hambre cuando llegué a Barcelona hace 5 años, huyendo de un padre que me pegaba por ser flojo y una madre que fingía no ver mis lágrimas. Pero la ciudad no perdona, los trabajos para un chico sin estudios ni papeles son un chiste cruel. Limpio oficinas de noche, sirvo cafés en un bar cutre del Borne, y cuando el dinero no alcanza, que es siempre, recurro a los trucos sucios. Esa noche, con el estómago rugiendo y el alquiler atrasado, vi a Miguel Ángel caminando solo por la Rambla. Era perfecto, ciego, distraído, con una chaqueta raída que gritaba víctima fácil. Me acerqué por detrás, el corazón latiéndome como un tambor de flamenco descontrolado, y extendí la mano hacia su bolsillo trasero. Pero algo falló. Mi dedo rozó no solo la cartera, sino un mechón de pelo gris que asomaba bajo su gorra. Fue un roce inocente, casi tierno, que me paralizó. Él se giró, o eso creí, porque sus gafas oscuras no revelaban nada, y murmuró: ¿buscas algo, hijo? Su voz era grave, ronca como el rumor del mar en la Barceloneta, y en ella no había rabia, solo una curiosidad cansada. Me quedé helado, la cartera a medio camino, y en lugar de correr, solté: lo siento, señor, solo quería un cigarro. Mentira burda, pero él sonrió, lo vi en las arrugas de su boca, y sacó un paquete arrugado de su bolsillo. Toma, y siéntate conmigo un rato. La noche está fría para andar solo. Aquello fue el principio del fin, o del comienzo, dependiendo de cómo lo mires. Me senté en el banco junto a él, fumando en silencio mientras las luces de los turistas parpadeaban a nuestro alrededor, y por primera vez en años, sentí que alguien me veía de verdad, aunque sus ojos estuvieran ciegos. Miguel Ángel era un hombre de 62 años, viudo desde hacía una década, con una hija que lo visitaba una vez al mes por obligación y un negocio de reparación de radios antiguas que apenas le daba para el pan. Había perdido la vista en un accidente de tráfico en la Diagonal, cuando un conductor ebrio lo embistió de frente. La oscuridad no es lo peor, me dijo esa noche, aspirando el humo como si fuera oxígeno. Lo peor es que la gente te trata como si ya estuvieras muerto. Hablaba con esa franqueza catalana, directa y sin adornos, que corta como el viento del Mistral. Yo asentí, aunque él no pudiera verme, y le conté una versión edulcorada de mi vida, el pueblo en Sevilla donde crecí odiando mi propia piel, los trabajos precarios, la soledad que me carcomía por dentro. No mencioné lo otro, el secreto que me había mantenido en las sombras desde la adolescencia, que me atraían los hombres, que en el pueblo había besado a un chico en el olivar y mi padre me había roto 2 costillas por ello. En Barcelona, lo reprimía todo, follaba con mujeres en baños públicos cuando el alcohol me nublaba, pero era un vacío, un intento fallido de encajar en el molde que la sociedad me imponía. A medida que la noche avanzaba, la conversación fluyó como el Ebro en crecida. Me contó de su juventud en Gracia, de las manifestaciones contra Franco donde había gritado hasta quedarse ronco, de su mujer que lo dejó por un cáncer que se la llevó en 6 meses. Yo, a cambio, le hablé de mi madre, que rezaba rosarios por mi salvación, sin saber que su hijo era un hereje en su propia carne. No sé por qué le abrí tanto el alma a un desconocido, quizá porque su ceguera me hacía sentir invisible, seguro, pero cuando el alba tiñó de rosa las fachadas góticas, me invitó a su taller en el Poble Sec. Ven mañana, Manuel. Necesito manos jóvenes para arreglar un viejo tocadiscos. Acepté, porque ¿qué tenía que perder? Caminé de vuelta a mi piso con la cartera intacta en mi bolsillo. No, espera.
La había devuelto sin que él lo notara, y por primera vez, el hambre no era solo física. Los días siguientes fueron un bálsamo inesperado. El taller de Miguel Ángel era un caos encantador, radios desmembradas en mesas de madera astillada, cables enredados como venas expuestas, y un olor a soldadura y polvo que me recordaba la infancia en el taller de mi abuelo. Él me enseñaba con paciencia infinita, sus manos callosas guiando las mías sobre los circuitos. Siente el pulso del aparato, como si fuera un corazón, decía, y yo obedecía, fascinado por cómo alguien sin vista podía desentrañar el mundo con los dedos. Ganaba algo de dinero extra, lo suficiente para pagar el alquiler, y en las pausas, hablábamos de todo, del Barça que nos unía en la miseria futbolística, de las putas procesiones de Semana Santa que odiábamos en secreto, de la Barcelona que cambiaba demasiado rápido para los dos. Pero bajo esa calma, la Vic ACH me empezaba a bullir. En el Raval, mis compañeros de piso, un grupo de marroquíes y latinos que vivían al límite, se burlaban de mi nuevo amiguito el viejo. «Estás chupando polla de ciego por unos euros, ¿eh, maricón?», me espetó una noche Hassan, el más bruto, mientras compartíamos una cerveza tibia. Reí para disimular, pero el insulto me quemó por dentro. En el bar del Borne, mi jefe, un tipo homofóbico de Badalona, me pilló mirando demasiado tiempo a un cliente guapo y me recordó que de aquí no hay sitio para maricones. Y en casa, las llamadas de mi madre, Manuel, cuando traes a una novia. Dios te está mirando. Cada palabra era un latigazo, un recordatorio de que mi deseo era una carga, un pecado que me aislaba más que la pobreza. Con Miguel Ángel, por primera vez, no tenía que fingir, él no juzgaba, solo escuchaba. Pero esa confianza me aterrorizaba, ¿y si un día, en un descuido, le confesaba todo? ¿Y si su bondad se volvía rechazo? Una tarde de lluvia torrencial, mientras soldábamos un amplificador, el taller se inundó de confidencias. Él me habló de su juventud reprimida, en los 60, ser diferente era peor que la cárcel. Yo. Bueno, digamos que amé a alguien que no debía. Su voz se quebró, y por un segundo, vi, o creí ver, un destello de vulnerabilidad en su rostro impasible. ¿Qué pasó?, pregunté, el corazón acelerado. ¿Se fue? La vida nos separó. Pero a veces, en la oscuridad, lo siento cerca. Aquellas palabras me golpearon como un rayo, por primera vez, alguien en mi vida insinuaba que la soledad no era solo mía. Me acerqué más, nuestras manos rozándose sobre la mesa, y sentí un calor prohibido subir por mi espina dorsal. No era lujuria pura, era anhelo, el deseo de ser visto, tocado, sin máscaras. Pero me aparté, aterrado, y cambié de tema a la meteorología caprichosa de la ciudad. La de Nenén crecía como una tormenta mediterránea. Noches en vela, soñando con sus manos en las mías, odiándome por ello. Él era mayor, ciego, un salvador accidental, yo, un ladrón fallido con un secreto que podía destruirlo todo. Y sin embargo, cada día en el taller era una victoria pírrica, comíamos paella recalentada juntos, reíamos de chistes catalanes que yo no entendía del todo, y en esos momentos, Barcelona parecía menos hostil. Pero el mundo exterior no perdonaba. Una noche, volviendo del bar, un grupo de skinheads en las Ramblas me acorraló por mi pinta de joto. Me dieron una paliza que me dejó el labio partido y el orgullo hecho trizas. Llegué al taller al día siguiente, cojeando, y Miguel Ángel lo notó al instante, su olfato para el dolor era infalible. Siéntate, cuéntame, dijo, y yo, roto, solté, la ciudad me odia por lo que soy. No especifiqué, pero él entendió. La ciudad odia a todos los que no encajan. Incluyéndome a mí. Y en ese silencio compartido, la Vic ACH se hizo insoportable, yo, callado por miedo, él, sufriendo en eco. Las semanas se convirtieron en un ritual precario, un equilibrio frágil entre la luz del taller y las sombras de mi vida. Miguel Ángel me había dado no solo trabajo, sino un refugio, un catre en la trastienda para las noches que el Raval se volvía insoportable. Dormía allí, escuchando el zumbido de las radios a medio reparar, y soñaba con un mundo donde mi cuerpo no fuera una traición. Él cocinaba platos simples, como butifarra con monjetes que olían a hogar perdido, y me contaba historias de Barcelona en los 80, cuando el SIDA diezmaba a los diferentes en silencio. Muchos se escondían, como yo, confesaba, y yo asentía, mordiéndome la lengua para no gritar mi verdad.
La tensión era palpable, un hilo tenso que vibraba cada vez que nuestras miradas, la suya ausente, la mía cargada, se cruzaban en el espacio reducido del taller. Pero la de Nen no era solo interna, el mundo conspiraba para romperme. Mi madre llamó una mañana, su voz un lamento andaluz filtrado por la línea: Manuel, tu primo se casa. ¿Vendrás? Y trae a alguien, por Dios, no me hagas pasar vergüenza. Colgué temblando, el teléfono caliente en mi mano, y salí a la calle donde la lluvia de noviembre azotaba las aceras como lágrimas colectivas. Caminé hasta la Sagrada Familia, esa torre inconclusa que Gaudí dejó como un dedo acusador al cielo, y me senté en un banco empapado, preguntándome si Dios, si existía, me había maldecido desde el vientre. Recordé el primer beso robado en el olivar, labios ásperos, sabor a tierra y miedo, y el puñetazo de mi padre que me mandó al hospital con costillas rotas. Eres un hombre, actúa como tal, me gritó entonces. En Barcelona, repetía el ciclo, me acercaba a tíos en discotecas oscuras del Gothic, follábamos en callejones húmedos, y al amanecer, el asco me devoraba. Era un ciclo vicioso, un castigo autoimpuesto por no ser normal. De vuelta en el taller, Miguel Ángel me esperaba con una taza de café solo, negro como la noche. Pareces un fantasma, chico. ¿Qué te come? Me senté frente a él, las manos temblando, y por un pelo no lo solté todo. En cambio, mentí, familia. Siempre la familia. El río, un sonido seco como hojas secas. La mía me repudió cuando enviudé. Mi hija, Elena, viene por piedad, pero en sus ojos, aunque no los vea, siento el reproche: papá, ¿por qué no eres el héroe que esperábamos? Aquella confesión me abrió una grieta, por primera vez, vi que su ceguera no era solo física, sino emocional, un velo que ocultaba sus propias heridas. Esa noche, mientras desmontábamos una radio de válvulas, nuestras manos se enredaron en un cable suelto. No fue intencional, pero el roce duró un segundo de más. Sentí su pulso, lento y firme, y el mío se aceleró como un motor averiado. Me aparté bruscamente, murmurando excusas, y él solo dijo: tranquilo, Manuel. El mundo ya es lo bastante torpe sin que nosotros lo seamos. La Vica CHAM se manifestaba en detalles crueles. En el mercado de la Boqueria, donde comprábamos ingredientes, los vendedores gritaban ofertas con acento catalán excluyente, y yo sentía sus miradas en mi espalda, el andaluz pobre, el gitano, que no encajaba. Una vez, un cliente del taller, un empresario trajeado de Sarriá, vio a Miguel Ángel guiándome la mano y soltó: cuidado con los vagos, viejo. Te robarán el negocio. Miguel Ángel replicó con calma: ya me robaron la vista, señor. Un poco de honestidad no duele. Pero después, solo en el taller, lo oí sollozar quedamente, un sonido que me partió el alma. Yo quería abrazarlo, consolarlo con mi cuerpo entero, pero el miedo me paralizaba. ¿Y si él, con su pasado de los 60, me rechazaba como a un demonio? ¿Y si su bondad era solo lástima por el ladrón fallido que había encontrado? La presión creció cuando Elena visitó el taller. Era una mujer de 40, con el pelo corto y ojos fríos como el mármol del MAC. Llegó un sábado, trayendo una tarta industrial envuelta en plástico, y me miró de arriba abajo como si fuera una cucaracha. ¿Quién es este?, preguntó a su padre, ignorándome. Manuel, mi ayudante. Un buen chico, respondió él, orgulloso. Ella bufó: ¿ayudante o parásito? Papá, no puedes fiarte de cualquiera. Recuerda lo que pasó con aquel amigo tuyo de los 70. El aire se espesó, Miguel Ángel palideció, y yo salí a fumar, el cigarro temblando en mis labios. Afuera, bajo el toldo goteante, entendí, había un fantasma en su pasado. Un amor prohibido que Elena usaba como arma. Volví dentro, fingiendo normalidad, pero la semilla de la duda se plantó. Esa noche, solo en el catre, me masturbé pensando en él, sus manos, su voz, y el orgasmo vino con lágrimas. Un clímax amargo de culpa y deseo. Los días siguientes fueron un infierno silencioso. Miguel Ángel notaba mi distancia, mis respuestas cortas, mis roces evitados, y preguntaba: ¿he hecho algo mal? Negaba, pero el silencio entre nosotros se volvía un muro. Yo vagaba por Barcelona como un espectro, la Ciutadella con sus bancos vacíos, el Port Vell donde los yates de ricos me recordaban mi miseria.
En una de esas caminatas, me topé con un antiguo ligue en un bar del Born, un turista sueco que me había usado y descartado. «¿Vienes a por más, putita?», me dijo, y yo lo empujé, saliendo con el corazón en llamas. Regresé al taller ebrio, y por primera vez, grité, «No soy lo que piensan. No soy un maricón sucio». Miguel Ángel se levantó, tanteando el aire hasta encontrar mi hombro. «Entonces, ¿qué eres, Manuel? Dímelo». Su tacto era fuego, y yo me derrumbé, sollozando contra su pecho. Él me abrazó, paternal al principio, pero algo cambió, su respiración se aceleró, y en ese abrazo, sentí su propio secreto latiendo contra mí. La DNN alcanzó su pico en una noche de diciembre, con el viento gregal azotando las persianas. Estábamos reparando un viejo gramófono, la aguja rayando un disco de Serrat que cantaba sobre amores imposibles. «Esta canción me recuerda a alguien», murmuró él, y yo, impulsado por el vino que habíamos compartido, solté, «a mí también. A alguien que no puedo tener». El silencio que siguió fue ensordecedor. Sus dedos buscaron los míos, y cuando los entrelazó, supe que el muro había caído. Nos besamos, torpe, desesperado, con sabor a tabaco y lágrimas. Fue mi primer beso honesto, sin alcohol ni sombras, y en él, vertí años de represión. Pero al amanecer, el pánico me invadió. ¿Qué habíamos hecho? Él, con su ceguera, parecía sereno, pero yo veía, claro que veía, el abismo que se abría bajo nosotros. Elena lo descubrió una semana después. Entró sin avisar, oliendo a perfume caro y sospecha, y nos pilló en un abrazo inocente sobre la mesa de trabajo. «Dios mío, papá». «¿Con él? ¿Con este? ¿Este andaluz de mierda?». Su grito fue un trueno, y Miguel Ángel se apartó, pálido como la nieve de los Pirineos. «Elena, no es lo que piensas», balbuceó, pero ella ya había visto suficiente. «Lo es. Siempre supe que eras un pervertido, desde lo de aquel chico en Gracia». «Mamá se revuelve en la tumba». Salió dando un portazo, y el taller se convirtió en una tumba. Yo intenté consolarlo, pero él me rechazó. «Vete, Manuel. Esto no puede ser». Corrí a la calle, la lluvia mezclándose con mis lágrimas, y en ese momento, toqué fondo. El amor que había encontrado se convertía en veneno, y mi secreto, ahora compartido, me dejaba expuesto y roto. El rechazo de Miguel Ángel fue como un mazazo en el pecho, un dolor sordo que se extendía por cada vena, recordándome por qué siempre había huido de la intimidad. Corrí por las calles del Poble Sec, el bastón de su taller grabado en mi mente como una cicatriz, y terminé en un bar cutre de la zona franca, bebiendo anís hasta que el mundo se volvió borroso. «¿Qué esperabas, idiota?», me dije en el espejo sucio del baño, viendo mi reflejo distorsionado, ojos hinchados, labios mordidos, el estigma del deseo escrito en cada poro. Había creído que con él, en la oscuridad de su ceguera, podría ser yo mismo, pero la luz de la realidad, encarnada en Elena, lo había iluminado todo, revelando el monstruo que ambos éramos a ojos ajenos. Volví al Raval al alba, el cuerpo pesado como plomo, y Hassan me recibió con una risa. «Vaya cara, maricón. ¿Te dejó el viejo?». Lo ignoré, me tiré en el colchón raído y dormí un sueño intranquilo, perseguido por besos fantasma y acusaciones. Los días siguientes fueron un limbo gris, un purgatorio barcelonés donde el sol de invierno apenas perforaba las nubes. No volví al taller, en cambio, ahogué el dolor en turnos dobles en el bar del Borne, sirviendo cañas a turistas que reían sin saber que su alegría era mi puñal. Cada noche, el teléfono sonaba, era él, Miguel Ángel, dejando mensajes entrecortados en el contestador compartido del piso. «Manuel, por favor, hablemos». «¿No fue? No es lo que piensas». Los borraba sin escucharlos del todo, porque el miedo era más fuerte que el anhelo. ¿Qué podía decir? ¿Que su rechazo me había devuelto al armario, más apretado que nunca? ¿Que en las noches solitarias, me tocaba imaginando sus manos, solo para odiarme después? La Vica CH se había vuelto un veneno lento, no era solo el amor perdido, sino la confirmación de que mi identidad era una maldición, un lujo que Barcelona, con su orgullo gay ruidoso en el Eixample, no extendía a los marginados como yo. Elena no se quedó callada. Una tarde, mientras limpiaba mesas en el bar, entró como una furia, tacones resonando contra el azulejo. «Tú, siseó»,
apuntándome con un dedo enjollado. Le has jodido la vida a mi padre. Eres un oportunista, un ladrón que ahora roba corazones enfermos. El jefe, desde la barra, fingió no oír, pero los clientes murmuraron. Intenté defenderme, no robé nada. Solo lo quise. Ella rió, un sonido agudo como vidrio rompiéndose. ¿Querer? Tú no sabes querer. Eres un maricón de barrio bajo, y él merece paz, no tus dramas. Salió dejando un rastro de perfume y humillación, y yo me encerré en el baño, vomitando no solo el almuerzo, sino años de insultos acumulados. Esa noche, en el piso, Hassan y los otros me interrogaron, ¿qué pasa, tío? ¿Te pillaron con el culo al aire? Reí para no llorar, pero el chiste se volvió real cuando uno de ellos, borracho, intentó probar si era verdad. Lo aparté a puñetazos, saliendo a la calle con la nariz sangrando, y caminé hasta la playa de la Barceloneta, donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Allí, bajo la luna fría, toqué fondo de verdad. Me quité los zapatos y entré al agua hasta las rodillas, el frío mordiendo como un amante cruel. Pensé en ahogarme, no por dramatismo, sino por agotamiento, cuanto más podía soportar esta doble vida, este cuerpo que traicionaba mi alma. Recordé el intento de robo inicial, esa noche en la Rambla donde todo empezó. Había sido un acto desesperado, nacido de la pobreza, pero ahora veía la ironía, robé su cartera, pero él me robó el corazón, y en el intercambio, perdí todo. Salí del mar temblando, el agua goteando como lágrimas, y en un impulso, llamé a Miguel Ángel desde una cabina oxidada. Ven, dijo su voz, quebrada pero firme. Por favor. Tomé un bus nocturno, el corazón un puño en el pecho, y llegué al taller bajo una llovizna persistente. Él estaba sentado en la mesa de trabajo, rodeado de radios mudas, las gafas en la mano como si intentara ver el vacío. Perdóname, fue lo primero que dijo, extendiendo la mano. Me senté frente a él, el aire cargado de electricidad estática. Elena me contó. Todo. Sobre tu pasado, balbuceé, y él suspiró, un sonido profundo como el mar. Mi pasado es un cementerio, Manuel. En los 70, amé a un chico de Gracia, un artista que pintaba murales contra el franquismo. Éramos jóvenes, furiosos, y nos follábamos en sótanos húmedos mientras el mundo nos cazaba. Pero cuando Franco murió, el miedo no se fue, se disfrazó de normalidad. Él se casó con una mujer, y yo conocí a mi esposa por accidente. Nunca lo superé. Sus palabras eran un bálsamo y una herida, compartíamos el mismo abismo, la misma culpa por deseos que la sociedad etiquetaba como pecado. Y ahora, contigo. Reviví eso. Pero Elena tiene razón, soy viejo, ciego, roto. No mereces cargar con esto. Lloré entonces, un llanto gutural que sacudió el taller, y él me abrazó, sus brazos fuertes a pesar de los años. No es carga, es salvación, susurré contra su cuello, inhalando su olor a soldadura y colonia. Nos besamos de nuevo, esta vez sin prisa, explorando con lenguas tímidas los contornos del perdón. Sus manos, expertas en circuitos, trazaron mi espalda como si leyeran braille, y yo me perdí en él, en la textura de su piel arrugada, en el pulso que latía bajo mi palma. Fue sexo tierno, no el salvaje de callejones, hicimos el amor en el catre de la trastienda, con la lluvia como banda sonora, y por primera vez, sentí que mi cuerpo era un templo, no un crimen. Al amanecer, exhaustos y enredados, él murmuró, quédate. Construyamos algo nuestro. Asentí, el corazón hinchado de esperanza frágil. Pero la esperanza es traicionera en Barcelona. Elena regresó 2 días después, esta vez con un abogado. Papá, si sigues con él, te quito el taller. Es ilegal, inmoral, y tú estás senil. Miguel Ángel, pálido, replicó, es mi vida, hija. Mi única vida verdadera. Ella se rió, cruel, tu vida terminó con mamá. Esto es una farsa patética. Salió amenazando con cortar todo contacto, y el taller se sumió en un silencio opresivo. Yo intenté mediar, déjala, Miguel. No vale la pena. Pero él se hundió, negándose a comer, a tocar las radios. He perdido todo 2 veces. No puedo perderte a ti también. Su vulnerabilidad me aterrorizaba,
Era como ver un castillo de naipes tambalearse. Esa noche, mientras dormía a su lado, soñé con fuego, el taller ardiendo, nosotros atrapados en las llamas de la vergüenza ajena. La presión externa se intensificó. Rumores corrieron por el barrio, el viejo ciego y el andaluz, follando como conejos. Vendedores del mercado cuchicheaban, clientes del taller desertaban. Una noche, pintadas en la puerta, maricones fuera. Miguel Ángel las leyó con los dedos, y su rostro se endureció como granito. Ignóralos, dije, pero él negó, no puedo. Esto te está matando a ti también. Discutimos por primera vez, voces altas en el taller cerrado, yo gritando que el amor valía el odio, él susurrando que el sacrificio era noble. Al final, me fui, durmiendo en la calle bajo el portal del Macba, el frío calando hasta los huesos. Al amanecer, volví, y él me esperaba con café, no más huidas. Pero el daño estaba hecho, la Big ACH nos había envenenado, convirtiendo el paraíso en prisión. El turning point llegó como un terremoto silencioso, en una mañana de enero donde el sol pálido se filtraba por las rendijas del taller como promesas rotas. Elena no se había rendido, al contrario, había movilizado a la familia entera. Su hermano, un policía de Sabadell con bigote gris y prejuicios heredados, apareció a las 9, uniforme impecable y mirada de verdugo. «Papá, esto termina hoy», anunció, ignorándome como si fuera mobiliario. Miguel Ángel, sentado en su taburete, bastón en mano, replicó con voz temblorosa pero firme, «No tienes derecho, Javier. Mi casa, mis reglas». El policía rió, un sonido gutural, ¿tus reglas? Estás jodiendo tu legado por un puto inmigrante. Mamá se suicidaría si viera esto. Aquellas palabras fueron la grieta final, Miguel Ángel se levantó, tambaleante, y por primera vez, lo vi romperse. Tu madre sabía. Sabía de mí y lo aceptó porque me amaba de verdad, gritó, voz quebrada por décadas de silencio. El secreto salió a borbotones, el artista de gracia no había sido un rumor, había sido el gran amor. Y su esposa, una aliada cómplice que había guardado el tumba por piedad. Javier palideció, yo me quedé petrificado en la puerta trasera, y Elena, que había entrado sigilosamente, soltó un gemido ahogado. Mentira. Todo es mentira, balbuceó ella, lágrimas surcando su maquillaje. Pero Miguel Ángel continuó, catarsis brutal, os crié en la mentira para protegeros, pero ya basta. Amo a Manuel como amé a él, y si eso os destruye, idos. El policía lo agarró del brazo, amenazando, estás loco, viejo. Te internaré si hace falta. Yo intervine entonces, empujándolo, suéltalo, cabrón. Se armó un tumulto, puñetazos, gritos, el bastón cayendo con estrépito, y terminaron yéndose, dejando tras de sí un silencio ensordecedor. Miguel Ángel se derrumbó en el suelo, sollozando como un niño, y yo lo abracé, meciéndolo mientras el mundo se desmoronaba. Lo he perdido todo, murmuró. No, me tienes a mí, respondí, pero en mi voz había duda, ¿cuánto podía soportar antes de quebrarme yo? Ese día, el taller cerró. Miguel Ángel no tocó una radio, solo se sentó en la ventana, mirando la calle vacía del Poble Sec. Yo intenté animarlo, cociné fideuà, puse música de Joan Manuel Serrat, pero él estaba ausente, atrapado en el vórtice de la revelación. He vivido una vida a medias, Manuel. Por ellos. Y ahora, ¿para qué? Y confesó una noche, su mano buscando la mía en la oscuridad. Le conté mi propia historia entonces, completa, el beso en el olivar, las palizas, las noches de autodesprecio en callejones barceloneses. Somos espejos rotos, dije, y él asintió, lágrimas calientes en mis dedos. Hicimos el amor esa noche con una urgencia desesperada, cuerpos chocando como olas contra el rompeolas de la Barceloneta, pero al final, el éxtasis dio paso a un vacío mayor. Desperté solo, él de pie junto a la cama, vestido, necesito espacio, Manuel. Para pensar. Me fui al Raval, el corazón un yermo, y en el piso, Hassan me miró con lástima, se acabó el cuento de hadas, ¿eh? Dormí 18 horas, despertando con fiebre y pesadillas donde Elena me apuñalaba con su tacón. La ciudad se volvió enemiga. Paseaba por las Ramblas, evitando las miradas, y en un café del barrio gótico, oí cuchicheos, el viejo ciego y su chulo andaluz. ¡Qué vergüenza!
Mi jefe del bar me despidió sutilmente, necesitamos personal más discreto, y el alquiler se acumulaba como nieve en los Alpes. Robé de nuevo, no por hambre, sino por rabia, una cartera en el metro, un móvil en la feria de Santa Yucia. Cada hurto era un eco del primero, un recordatorio de que sin Miguel Ángel, volvía a ser el ladrón fallido. Una noche, ebrio en un after de mala muerte en el Raval, follé con un desconocido, un marroquí musculoso que me trató como carne, y al amanecer, vomité en el callejón, el semen ajeno quemándome como ácido. Esto no soy yo, me dije, pero lo era, el ciclo de la vergüenza, eterno. 2 semanas después, una carta llegó al piso, de Miguel Ángel, escrita en braille que un vecino leyó por mí. Te echo de menos. Ven. He hablado con Elena, no hay vuelta atrás, pero hay un camino adelante. Corrí al taller, el bus traqueteando como mi pulso, y lo encontré esperándome, la puerta entreabierta. Nos abrazamos en el umbral, sollozos mezclados, y él susurró, perdóname por huir. El miedo es un ciego peor que yo. Esa noche, reconstruimos, limpiamos el polvo de las radios, planeamos un futuro modesto, él reparando, yo ayudando, quizás abriendo una tiendita en Gracia. Pero el turning point había dejado cicatrices, su voz temblaba al hablar de la familia, y yo me despertaba sudando, temiendo que todo fuera un sueño frágil. Elena reapareció un mes después, no con furia, sino con derrota. Entró al taller una tarde de mercado, ojos rojos, un ramo de flores marchitas en mano. Papá. Lo siento. Javier y yo. Hablamos. Mamá nos contó una vez, antes de morir, sobre tú, amigo. Pensé que era un delirio. Miguel Ángel, soldando una antena, se detuvo, no era delirio. Era amor. Ella miró al suelo, luego a mí, no te quiero aquí, pero si haces feliz a mi padre. Quédate. Fue un perdón a medias, ácido en la garganta, pero suficiente para empezar. Cenamos juntos esa noche, paella en la trastienda, incómoda pero real, y por primera vez, sentí que Barcelona podría acogernos, no devorarnos. Sin embargo, el fondo tocado reverberaba. Noches de insomnio donde Miguel Ángel revivía su juventud perdida, y yo, mi infancia rota. Somos supervivientes, decía él, y yo asentía, pero el peso era aplastante. El clímax se gestaba en silencio, una tormenta que prometía no solo destruir, sino purificar. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la fuente mágica, sino un quiebre íntimo, crudo como el interior de una ostra partida. Llegó en una noche de febrero, con el viento de levante trayendo olores de mar y jazmín desde el puerto. Habíamos reconstruido una rutina, el taller zumbaba de nuevo con clientes curiosos, turistas buscando radios vintage para sus áticos en el Eixample, y yo había encontrado un curro nocturno en un cine del Parallel, proyectando películas queer que me llenaban de una esperanza agridulce. Miguel Ángel y yo éramos discretos, besos robados en la trastienda, manos entrelazadas bajo la mesa durante cenas de escudella. Pero la familia acechaba como una sombra, Elena visitaba quincenalmente, con conversaciones forzadas sobre el tiempo y el Barça, y Javier, el policía, enviaba mensajes lacónicos. Cuida de elote jodo. La tensión era un cable vivo, chispeando bajo la superficie. Todo estalló cuando Miguel Ángel enfermó. Una neumonía traicionera, nacida del frío húmedo del taller y su cuerpo debilitado por años de silencios. Lo llevé al Hospital Clínic en un taxi que olía a desinfectante, su mano febril en la mía. No me dejes solo, murmuró, y yo prometí, pero el pánico me devoraba, ¿y si moría? ¿Llevándose nuestro frágil mundo? En la sala de espera, con azulejos blancos que reflejaban mi rostro demacrado, Elena llegó corriendo. Pelo revuelto, ojos acusadores. Esto es por ti, siseó. El estrés, la vergüenza. Le has acortado la vida. Sus palabras fueron un puñetazo, me levanté, temblando, no. Le he dado vida, no vergüenza. Tú y tu hermano lo habéis envenenado con vuestro odio. Gritamos en el pasillo estéril, atrayendo miradas de enfermeras, y Javier apareció minutos después, separándonos con manos de hierro. Cállate, andaluz. Eres el problema. En ese momento, algo se rompió en mí, el silencio que había guardado como un tesoro sucio. Me volví hacia ellos, voz ronca pero clara, escuchadme bien. Vuestro padre no es una posesión, ni un santo ni un pecador.
Es un hombre que amó, a un artista en los 70, a vuestra madre por deber, y ahora a mí por gracia. Y yo lo amo de vuelta, no por lástima ni por dinero, sino porque en su oscuridad encontré mi luz. Si no lo aceptáis, idos al infierno, pero no me quitéis lo único real que he tenido. Elena retrocedió, lágrimas genuinas ahora, y Javier apretó los puños. Eres valiente detrás de un viejo, ¿eh? Pero no golpeó, algo en mis ojos, desnudo, sin miedo, lo detuvo. Entramos a la habitación juntos, Miguel Ángel semi-inconsciente en la cama, tubos serpenteando como venas artificiales. Él abrió los ojos nublados. ¿Qué pasa? Y yo, tomándole la mano frente a ellos, dije lo que nunca había dicho en voz alta: los quiero, Miguel. Y no me avergüenzo. Ese fue el clímax, no una pelea épica, sino una confesión que cortó como bisturí. Elena sollozó, cayendo de rodillas junto a la cama. Papá, perdóname. He sido una ciega peor que tú. Javier se quedó rígido, pero murmuró: si lo haces feliz. Bien. Miguel Ángel sonrió débilmente, apretando mi mano. Mi familia. ¿Al fin completa? Las enfermeras nos dejaron solos, y en ese cuarto asfixiante, nos abrazamos los cuatro, un nudo torpe de cuerpos y culpas. Fue catártico, no eufórico, el aire se aligeró, pero las heridas sangraban aún. Esa noche, velé su sueño, y por primera vez, no temí el futuro. La recuperación fue lenta, un goteo de días en el hospital donde Barcelona bullía afuera. Manifestaciones por derechos LGTB en la Plaza Cataluña, que yo leía en voz alta desde el móvil. Elena traía libros en braille, Javier café decente, y yo, historias de la calle que lo hacían reír. Eres mi ancla, Manuel, decía él, y yo respondía, y tú mi faro. Pero el clímax había cobrado precio. Javier renunció a su homofobia a regañadientes, admitiendo en una visita: en el cuerpo, vi cosas en los 90. Amigos muriendo de sida. Nunca lo procesé. Elena, más rota, confesó: temía perderte como perdí a mamá, papá. Pensé que esto era debilidad. Sus palabras eran puentes frágiles, pero reales. De vuelta en el taller, la vida renació. Abrimos las ventanas al abril floreciente, y los clientes regresaron, atraídos por el rumor de el viejo ciego y su pareja que vencieron al odio. Yo reparaba radios ahora con confianza, sintiendo el pulso de los aparatos como el de nuestro amor. Noches de paseos por el parque de la Ciutadella, su bastón marcando ritmo, mi brazo guiándolo. Hicimos el amor con la urgencia de los curados, cuerpos entrelazados en el catre, susurros en catalán y andaluz mezclados. Te robo el aliento cada día, bromeaba él, y yo reía, mejor que robar carteras. Pero el clímax dejó ecos, miedos residuales, noches donde Elena llamaba llorando, pidiendo perdón repetido. Yo la consolaba, entendiendo que el perdón es un proceso, no un evento. Miguel Ángel, más sabio, decía: la familia no es sangre, es elección. Y en eso, encontré paz. La curación no fue un final feliz de cuento, con confeti y abrazos eternos, fue un camino pedregoso, lleno de tropiezos y retrocesos, como las cuestas empedradas del barrio gótico bajo lluvia. Miguel Ángel salió del hospital en marzo, más delgado pero con una chispa renovada en su voz, y el taller se convirtió en nuestro santuario, radios tarareando boleros olvidados, el olor a café filtrándose desde la cocina improvisada. Elena visitaba más, trayendo no solo tarta, sino conversaciones profundas, sobre su propio divorcio, sobre miedos heredados. Me equivoqué contigo, Manuel, me dijo una tarde, mientras pelábamos patatas para un guiso. Pensé que eras el villano, pero eres el héroe que papá necesitaba. Acepté sus disculpas con un abrazo torpe, sintiendo que el veneno se diluía, aunque no del todo. Javier era más reticente, aparecía con herramientas prestadas del cuerpo, gruñendo consejos sobre seguridad. Pero una noche, solo con él en el taller, soltó: en el cuerpo, cubrí redadas en bares gays en los 80. Vi el terror en sus ojos. No quiero eso para vosotros. Fue su forma de redención, áspera como la pana de su uniforme. Yo pagué mi precio también, el rabal me echó, no con violencia, sino con indiferencia. Hassan y los otros se mudaron, dejando el piso vacío, y yo lo abandoné sin nostalgia, llevando solo una maleta raída al taller. La pobreza persistía, el alquiler del local subía, los clientes eran esporádicos,
Pero Miguel Ángel y yo improvisamos, vendíamos radios restauradas en el mercadillo de San Antoni, y yo empecé a escribir cuentos cortos sobre amores ocultos, inspirados en nosotros, que publicaba en un blog anónimo. Tienes voz, chico, decía él, escuchándome leer en voz alta, sus dedos trazando patrones en mi brazo como si tradujeran palabras a tacto. El sexo evolucionó, de la urgencia inicial a una intimidad profunda, donde explorábamos no solo cuerpos, sino almas. Eres mi vista, murmuraba él en la penumbra, y yo respondía, y tú mi verdad. Pero la curación exigía sacrificios. Elena, en un arrebato de culpa, nos regaló un piso pequeño en Sants, herencia de su madre, y nos mudamos, dejando el taller como museo de memorias. Es hora de vivir, no de sobrevivir, dijo Miguel Ángel, y yo asentí, aunque dolía despedirnos de aquellas paredes testigo. Javier pagó el precio mayor, renunció a su puesto en la policía tras un escándalo interno, no podía seguir protegiendo un sistema que odia a mi propia sangre, confesó, y se mudó a Girona, abriendo un taller de mecánica. Nos visitaba fines de semana, trayendo a sus hijos, nuestros sobrinos inesperados, y en esas reuniones familiares, torpes al principio, forjábamos lazos. Tío Manuel, me llamó el pequeño una vez, y el mundo se enderezó un poco. Barcelona, esa amante caprichosa, nos devolvió favores. En el Pride del junio, caminamos de la mano por las Ramblas, él con bastón, yo guiándolo entre la multitud arcoíris, y por primera vez, no sentí miradas punzantes, solo aplausos dispersos. Un periodista de Lara nos entrevistó, de ladrón a amante, la historia de Manuel y Miguel. Fue catártico, exponer nuestro secreto al mundo, y las respuestas, cartas de apoyo, donaciones para el taller, nos humillaron con gratitud. Pero no todo fue rosa, trolls en redes nos llamaban degenerados, y una noche, vándalos pintaron insultos en nuestra puerta. Miguel Ángel los leyó y rió, palabras, Manuel. Solo palabras. La oscuridad real es el silencio. La verdadera curación vino en pequeños ritos, viajes a Sevilla, donde visité a mi madre, le conté todo, temblando, y ella, con rosario en mano, lloró pero abrazó, hijo, Dios ama como ama. Regresamos a Barcelona por tren, agotados pero libres, y en la estación de Sants, bajo el reloj eterno, nos besamos sin pudor. Miguel Ángel, a los 63, planeaba adoptar un perro guía, para que me guíes tú a mí, y yo, soñaba con publicar un libro, Sombras en la Rambla, sobre nosotros. El final no es un cierre, es un eco. Una mañana de otoño, sentados en el balcón del piso, con vistas a las vías del tren y el turó de la Rovira, Miguel Ángel toma mi mano, robaste mi cartera, pero me devolviste el corazón. Río, besando sus nudillos arrugados, ¿valió la pena? Él asiente, el viento revolviendo su pelo gris, cada latido. Y en ese instante, Barcelona, con su caos eterno, sus secretos enterrados bajo mosaicos de Gaudí, se siente como hogar. No ganamos trofeos, ni riquezas, solo la gracia de ser, sin máscaras. Pero si el destino pregunta, ¿robarías de nuevo? Sí, 1000 veces, por este amor que surgió de la nada. ¿Y tú, lector, qué robarías por ser libre?